Estoy herido. Los agentes creerán que me estoy muriendo. Pero no, no es cierto. Saldré vivo. Tengo que hacerlo. La sangre tiene cierta dignidad. Por eso es terrible. Se puede ganar una buena muerte, pero hay que trabajarla. Labrarla con balas. Una muerte así vale la pena. No cualquiera es capaz de morir peleando. Si vienen a matarme, pelearé con ellos. Solo quiero verles las caras, saber quiénes son. Mientras desee estar vivo, no puedo morir. Me tienen rodeado, Rosa. Pero no importa. Saldré de esta trampa e iré a buscarte. El viento negro nocturno, la neblina compañera, 80 balas de plata, una mirada morena, teniendo a Dios por compañía, ni el diablo le entra en carrera. Teniendo a Dios por compañía, ni el diablo le entra en carrera. La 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 la. El hoy le grita a la noche, revólver, puñal y manta. Elige cualquier camino, no te acerques a la trampa. Mira que vienen 50 que andan buscándote el alma. Mira que vienen 50 que andan buscándote el alma. Laray, laray, la, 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 la. La, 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 la. Una estrella que se cruza recuerda a la mujer, compañera igual que sombra, como luz de amanecer, que lo siguió por los cerros para calmarle la sed, que lo siguió por los cerros para calmarle la sed. La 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 la. Se le está yendo la noche, está comenzando a aclarar. Hoy le sobran los recuerdos, balas no le faltarán. Su carabina se ríe como si fuera a llorar. Su carabina se ríe como si fuera a llorar. Caray, la, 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 la. Tu aroma de violeta que no lo deja pensar, tanto aroma de violeta lo hunde en la oscuridad. Su carabina se ríe como si fuera a llorar. Su carabina se ríe como si fuera a llorar. Ay, la, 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 la. La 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 la. El viento negro nocturno, la neblina compañera, 80 balas de plata, una mirada morena, teniendo a Dios por compañía, y el diablo le entra en carrera. Teniendo a Dios por compañía, el diablo le entra en carrera. La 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 la
deseando que se vayan. Toda la noche no has pensado en otra cosa. Qué bueno sería que se fueran y te dejaran tranquilo. Pero no, no se irán. Vinieron a buscarte. Están escondidos en la tierra, esperando que aclare para mandarte todas las balas y dejarte tendido aquí. No debí salir a mostrarme en la ciudad. Me reconocieron seguramente y tal vez me estuvieron siguiendo. Por Dios, saben entonces. Saben que ando por aquí. Tendré que esconderme, dejar que pase el tiempo y que llegue la noche. Asómate a la ventana, ya, ya, paloma del alma mía, que ya la aurora temprana nos viene anunciando el día, que ya la aurora temprana, ya, ya, nos viene anunciando el día. Estoy tan contenta. El Toño ya no se muere. Y te compré una corbata. El Toño ya no se muere. Y tus piernas me siguen gustando. No es linda la vida. Tal vez lo pueda levantar el domingo. El amor mío se muere, ay, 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 y se me muere. Tal vez podamos, Rosa. Ahora estamos bien y somos felices. El amor mío, si esto durara, se muere, ay, ay, ay. Ah, Eloy, me lastimas. Ya la encontrarás fea y ordinaria. Tú no quieres darle abrigo, porque en tu pecho de piedra ya hay. Tú no quieres darle abrigo. Soñé que el fuego se la haya ya. No, quieto, quieto, por favor. Me odia. Este pobre diablo me odia desde que entré. Por suerte para él, no sabe quién soy. Ni lo sospecha. ¿Está quieto, por favor? Me dice que me sosiegue. Podría ser un agente y también me diría que me sosiegue. Quieto, por favor. Soñé que tú me querías. Rosa. Mañana triste. Mijita, no te saques las medias esta noche. ¿Quieres? No me oyes, Rosa. Es un horrible corbata y dice que le gusta. Mi cuerpo en cualquiera parte. ¿Pero está borracho o qué? ¿Cómo lo puede cortar, Gonzalito? Se pudiera estar quieto estos afuerinos. Que no se está nunca sosegado. Está furioso y se me quiere clavar en el pescuezo. Me lo va a comprar por nada, por unas cuantas gotas de sangre. Y está armado. Por eso grita tanto. Porque no sabe que yo también lo estoy. Sí. Será mejor que me vaya pronto hacia el campo y buscar un lugar seguro para esconderme.
¡Ya, viejo cobarde! ¡Basta ya! ¡A que se cae esa guagua! Si son razonables, no pasará nada, ¿eh? ¿Pero quién es usted? ¿Qué quiere? ¡Cállate! ¡Ya me has cansado, viejo! ¡Cállate ya, viejo maricón! ¡Vamos! ¡Anda! ¡Anda, corre, viejo! ¡Corre! ¡Anda! ¡Vete, viejo! ¡Vete fuera! ¡No! ¡Tú no! ¡Aún no! ¿Todo eso para usted? ¿Y para quién, si no? Debe estar muy mal usted, don, para que lo persigan así. Si quiere, aquí tiene café y azúcar. ¿No tienes vino? Nadie bebe aquí. Debiera tenerlo. Es buena compañía. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamarás? Ya no disparan. Era solo para avisarme. Tengo que salir de aquí. Tengo que aprovechar la oscuridad. Seré un idiota si no lo hago. Todo el día anduvo alerta, como quien busca una estrella. Con su tristeza de pobre anduvo la noche entera. Todo el día anduvo alerta, como quien busca una estrella. Con su tristeza de pobre anduvo la noche entera. La noche los recuerdos lo atacan como una fiera. Solo un vaso de buen vino lo traerían de vuelta. En la noche los recuerdos lo atacan como una fiera. Solo un vaso de buen vino lo traerían de vuelta.
te ves mal, negro. ¿Verdad? Ellos dicen que lo hago muy bien. ¿Qué es lo que haces muy bien? Todo. Pero me refería a la representación. ¿Tú no haces teatro? No. No encaja conmigo, negro. Eres raro. ¿Qué soy? Te tienen miedo. ¿Quiénes? Todos. Pero yo no. Yo no te tengo miedo. Deberías decírselo a ellos. Lo saben perfectamente. Salió en todos los diarios. ¡Qué bien! Nadie lo diría al verte tan frágil, ¿eh? ¿No quieres saberlo? ¿Qué cosa? ¿Por qué estoy aquí? ¿Por qué salí en los diarios? No, no me interesa. Al fin y al cabo, todos salimos los papeles, ¿no? ¿En qué página dice que saliste? ¿No me crees? ¿Por qué no te voy a creer, po? ¿Te atreverías a pelear conmigo? Hace tiempo que tendría que haberlo hecho, ¿eh? Dime, ¿tienes miedo? Mira, negro. Siempre me lo están preguntando, ¿eh? Y por cierto que estoy muy cansado. ¿No quieres pelear ahora? Me parece que has bebido un poco de más para darte coraje. ¿Dices que estoy borracho? Aunque no lo dijera, lo estás, po. ¿Tú no bebes cuando tienes que hacerlo? ¿Qué haces cuando lo usas? Trato de no usarlo. ¿Tienes miedo ahora? No quisiera hacerte daño, ¿eh? Eres un cobarde. ¿Cómo quién? Y tu mujer una puta. Dilo otra vez. Se me salta lo bebé. Lo es, ¿no es cierto? ¿Quién es y qué cosa? Tu mujer, y tú lo sabes. ¿Qué es? ¡Eso! ¡La mujer de todos! Sábado volveré, mujer. Estoy seguro. Te traeré otro vestido más lindo que este. Y unos zapatos rojos. ¿Mm? Eloy, estás temblando. Estás un poco asustado, no lo niegues. Desgraciados, venir tantos a buscarme.
Qué bonito que huele la tierra. Me pasaría la vida a tu lado, Eloy. Se aprenden cosas. Lo que pasa es que yo soy más viejo que tú. Y miras en mí eso. Las marcas de la vida. ¿Cuánto habrás vivido tú? Lo importante es conservarse entero, Manolo. Completamente entero. Como la tierra. Si la amas. Si la tienes en la mano y no la sueltas. Es solo tuya. Como una mujer. Hay hombres que matan por defender la tierra, Manolo. Se diría que estás casado con este potrero, Eloy. Este año tendré buena cosecha. Pero si estás casado con él, no me querrás de socio. ¡Manolo! ¿Sí, mamá? ¿No crees que bastante me dé el tiempo ya? No le hagas caso. El viento viene cargado de violetas. No voy a poder disparar tranquilo con ese perfume idiota refregándome el bigote. Tendrán que esperar toda la noche. No se atreverán a venir en oscuro. Ojalá lo hicieran. No me costaría cazarlos uno a uno. Fue un error venir aquí. Fue un error. Deben haberme estado siguiendo todo el día. Me habrán reconocido. Sabía que el sufrimiento de repente ser el viejo, preguntaba, ser el viejo se decía. Mira,
casa le llega. De noche cuando descansa, sombrero al ojo lo mira con desconfianza. Creí que eran los Pacos. ¿Tengo cara de Paco yo? ¿Cómo llegó aquí? Como usted, caminando. ¿Anda en apuro? ¿Tiene un vitillo? Tenía ganas de fumar, don. Un cigarrito ese. Servicial como un amigo, ¿eh? Ajá. Estoy muy cansado. Me le perdí a los carabineros. Y ahora solo quiero dormir un poco, po. Claro. Me hubiera gustado encontrarlo descansado ahora. Usted es el Eloy, ¿cierto? Lo saqué por la pinta. ¿Sabe? Me gustaría tirarme un par de saltos con usted. Pero no ando ni con un alfiler encima. Si quiere darse el gusto, luego le presto una blanca. Pero, ¿qué le parece si lo dejamos para cuando amanezca? Ahora estoy muy cansado. Como sea su cariño. ¿Cómo? ¿Así se va, compadre? ¿Sin despedirse? ¿Sin hacernos un cariñito? Vamos, compadre. El sol ya está alto y la rural nos puede caer encima. No, por favor.
precioso amorcito. ¡Mostia! No. ¿No la recoges? Que son buenas para llorar las hembras, compadre, ¿eh? ¿Qué le pasa, don? Me iré esta noche. ¿Solo? ¿Ocurre algo? ¿O es a mí al que le ocurre algo y no lo sé? No estuvo malo, ¿verdad? ¿Malo? Estuvo re bueno. Lo malo fue lo del niño. Un accidente, don. La mujer no quería soltar. Los accidentes ocurren, ¿no? Lo malo fue lo del niño. Rosa. Tal vez pronto me olvides. Volverás a vivir en paz. El Toño perderá sus últimas balas. Ya no jugará más con ellas. ¡Organicero! ¡Nunca eso! ¡No lo repitas más! ¡No!
hacer algo si quiero salir de esta cueva. Pero ¿cómo? ¿Cómo? Bonita la vida. Está lloviendo. Tienes que salir con este tiempo. ¿No debo hacerlo? Dime que no salga y no salgo. Ay, Eloy, estoy tan contenta. Encontró el amor, pero cubierto de sangre, él lo limpió con sus besos, sin que lo ayudara Naiden,
Un día encontró el amor, pero cubierto de sangre. Le dijo entonces, amor, nunca nos separaremos. Si el lunes llega la muerte, con amor la enfrentaremos. Le dijo entonces, amor, nunca nos separaremos. Empiezo a estar contenta. Me gusta esto. Es tan bonito. De chica vivía en Renca. Los domingos era una fiesta para todos. Me acuerdo que mi padre nos llevaba a la plaza a escuchar la retreta. Y luego nos regalaba algunas monedas para comprar dulces. Se me ocurre que he vuelto a la infancia. Aquí he vivido. ¿Solo? Uh-huh. Soy un hombre que vive huyendo. ¿De qué? Gajes del oficio. Soy como el vendedor de pólvora, ¿sabes? Tengo que andar con cuidado. ¿Y ahora? ¿Nada cambiará? ¿Y vamos a vivir aquí? Ajá. ¿Y vamos a tener una casa? Sí, criatura. Vendrás a vivir a la mía. Criatura, criatura. ¿No tengo nombre, acaso? Está bien. Pero de vez en cuando podrían llamarme Rosa, ¿no? Señores pasajeros, acaba de salir el automotor de la 1410 respectiva a San Francisco. El nocturno a Concepción llegará con retardo. Qué pronto huelen la sangre estos provincianos ingenuos. Esa noche tenía ganas de ir a buscarlo para que me explicara qué es lo que veía en mi cara cuando me miraba así. Pero me olvidé de él. Me olvidé para siempre. ¡Eloy! ¿No me oyes? Cualquiera diría que te han muerto en el baño. Cuando estás en el baño me da miedo. ¡Eloy! ¿Por qué gritas tanto? ¿Qué comerás hoy? ¡Ya se terminó el aceite! Le voy a hacer un lindo par de zapatos a Antonio. Más valdría que trabajaras en cualquier cosa, ¿no? Los otros oficios son más durables. Pero te diste de bruces con él, ¿no es cierto? Con él y no con otro. Y además, qué fea eres, Rosa.
Estaba tan sola, Eloy. Pensaba que estarías muerto, tirado boca abajo en el cerro. Cuídate. Duerme siempre vestido. No dejes nunca la carabina lejos de tus manos. Ya no disparan. Querrán ahorrar balas. Podría acercarme a la casa y quemarlos un poco. Pero si incendio el rancho no podré encontrar a la mujer el sábado. Pero ya volveré y le traeré un vestido. No, no, no como el tuyo, Rosa, no. ¿Qué pasa? ¿Qué haces? ¿No te gusta? Lo compré por el lado de la estación. Bebí un poquito. ¿Por eso lo compraste? No, no lo compré por eso, Rosa. No lo comprendes. Qué bonito es. ¿Pasa algo? Me pasa que estoy vivo, Rosa. Ese es mi problema y el de ella. ¿No te lo quieres poner? Hazlo. Como si tuvieras que morirme. Algún día puede ocurrir. Tienes que acostumbrarte. Me vinieron siguiendo, Rosa. Me estuvieron siguiendo todo el día. Alguien les habrá dicho dónde estaba. A lo mejor cuando vuelvas a casa te la encuentras llena de agentes. Por Dios, tú sabes que no pude ir a buscarte. Tú sabes que tienes que salir hacia el campo, perderme, borrar las huellas. Te habrás cansado de esperar. Perdóname, Rosa. Perdóname. Seré un estupendo bandido. ¡Soy enorme de todos modos! ¿Me oyeron, huevones? Pudiera ver algunas caras.
Voy a disparar aunque tengan hijos y mujeres. Voy a disparar mejor si sé todo eso. Párate, Loy. Párate, por Dios. Es solo una pierna la que tienes herida. Da la luz, ¿quieres? Hace mucho calor. Es lo mismo. Después hará el mismo calor. ¿Sientes los zancudos, ah? No, solo a ti. Qué bien huele la sábana. Tú no tanto. Calla, calla, cállate. Si quieres que me calle, ya sabes cómo hacerlo. ¿Cuántos meses que no vienes, Eloy? Me gustaría comprarte por una temporada. ¿Te quedarías? No. No podría. Soy un veleta, ¿sabes? ¿Vendrás mañana por la noche? Estaré vivo. Uno lo está mientras quiere. Cuando no quieres respirar, es que te mueres. ¿Y si te plantan una mano en la boca? ¿Cómo respirar? No solo tú tienes que quererlo. También ellos. Y si no te ablandas, te aplastan. Los ricos inventan a los bandidos, pero después los destruyen. Pueden andar con esa criatura a estas horas. ¡Vives espiándome! Lo suficiente para cuidarme. ¿No me tienes confianza? No, ni pizca. El hediondo no se huele, pues. Así dicen. No se huele usted. Yo siempre sé en quién confiar y en quién no. No confía en mí, ¿ah? No. Hace bien. Ten cuidado con lo que haces. ¿Por qué, don? Yo cuando quiero hilo muy delgado. ¿Eres pariente del cabo Miranda? ¿Cómo díselo hoy? ¿Que me parezco al cabo Miranda? Ya me lo había dicho antes. Quiero vivir tranquilo. Hágase ermitaño. No soy, en cierto modo. No confía en nadie, ¿eh? Solo en Dios. Me gustaría tirarme un lance con usted, Eloy. ¿Qué pensarán hacer? No me gusta este silencio. El silencio es mala señal. Sería mejor que hubiera un poco de ruido. Deben tener miedo de todas maneras. No sabrán que estoy herido. Ya. Eso debe ser. Entonces tengo que portarme como si no estuviera herido.
Ya es la hora, Eloy. Verá que lo haremos bien. Óigame, compadre. Pero que esta vez no haya sangre, ¿eh? Es cosa fácil, Eloy. El viejo del almacén se ha pasado la vida juntando puros pesos. Está bien, Eloy. Está bien. No habrá sangre. ¿Tiene miedo? ¡Ya! ¡No me ande buscando! ¿Quién lo diría, Lodi? ¿Quién lo diría? ¿Sabe una cosa? Siempre me he preguntado si usted sabe lo que es el miedo. ¿Y tú no lo sabes? No, se lo aseguro. Si tienes coraje, tienes miedo. Solo los cobardes no lo tienen. No me hagas reír, don. Ya va siendo la hora. Me gusta el cielo. Está siempre abierto. ¿No lo has vuelto a ver? ¿Así que no lo has visto más entonces? ¿A quién? Al cabo Miranda, vos. Roto malo. Sí, se parece mucho al cabo. Deben ser parientes nomás. Tan cobarde como él. Capaz de hacerle cualquier cosa al Toño sin atreverse conmigo. Nunca le miré la mano derecha a Sangüesa. Sabes que no. ¡Mi hijo se muere! ¡No morirá! ¡Ay, Eloy, tengo miedo! Yo también. Tengo mucho miedo. Yo también. Ahora más que antes. ¿Tú crees que alguien nos querrá ayudar? ¿Ayudarnos? ¿Quién? El médico no ha vuelto. Dijo que volvería, pero no lo hace. Podremos esperar hasta la noche. Oh, espero en Dios que sí. Andándolo hoy. Estoy esperando al Toño, mi cabo. No me ha dicho buen día, perro, o bandido, o camarada, mi cabo. (Risa)
¿Estuvo enfermo el niño? Sí. ¿Qué tuvo? El pulmón, po. ¿Fue grave? Ya está bien. Qué bueno. Es terrible cuando faltan los hijos. Debe ser atroz cuando se muere un hijo. ¿Usted lo tiene, mi cabo? No, por Dios. No quisiera andar de luto. Toño, no. Toño, no, ¿entiende? Anda, vete, Toño. Ándate. Enojado, ¿eh? ¿No besas a tu linda ramera? ¡Qué trágico eres! No me quieres perdonar. Ya no me quieres. Bésame. Mañana. Ya te lo he dicho. No hay nada que hacer. No, no hay nada que hacer, Hernández. Mañana cuando despiertes, estaré lejos. Eres injusta. ¿Te ha faltado algo? No te he comprado lo que necesitabas. No me has dejado elegir lo que me gustaba. Era para tu bien. Para que parezcas una mujer decente. ¿Una mujer decente con esta ropa? Te irás temprano, seguramente. Pero, Hernández, ¿no te das cuenta? Soy libre, quiero ser libre. Y voy a vivir. Voy a vivir. Y de una manera que nunca imaginaste. Casi diría que quiere quemarse usted solo, don. ¿O
otros se queman sin quererlo. Ni pensarlo. Yo no soy de eso. Usted no se atreve. Usted es cobarde, Sangüesa. Me he demorado en saberlo. Y lo lamento. Lo que pasa es que no me fío de usted, don. No me confío. Y de aquí en adelante, no me quedaré más al lado suyo. Es capaz de entregar a Cristo. Es bueno para tejer historias. Tarde o temprano venderá su miedo y me entregará. Aprende, dice el hombre para adentro, más vale galopar solo, vivir como en el desierto. El amigo, compañero, la mirada, algo le dice que hay odio en esa fría mañana. Cuidado con la traición que se te clava en la espalda. Lo hallaremos, no te preocupes. El jefe dice que ya lo tenemos comprado. ¿Comprado? ¿Quién lo vendió? Uno de los suyos, está claro. ¿Lo ven todo tan fácil? ¿Lo tienen ya? El jefe sabe dónde. Está en la trampa, te digo. ¿Muerto? Entonces podré salir de vacaciones. Sí, ascenderemos seguramente. O ascenderá el jefe. A nosotros nos darán un coctelito. Es mi primera salida peligrosa. Que no sea la última. ¿Se acuerdan la de Trujillo? No le veo la gracia. ¿Quieres que lloremos? Recuerda lo que hizo en Casablanca. ¿Qué fue lo que hizo? Yo nunca pude conseguir los papeles de juzgado ni... Una cosa sucia en una ciudad tan bonita. Yo tuve una real hembra ya. Esta noche pide hembra. ¿Qué te pasa? ¿No te gusta el trabajo? Renuncia. No sé, yo nunca lo he pensado. Es un trabajo especial. Mejor te callas y agradece que te lo diga. Cierto, no hay que hablar de más. ¿Se acuerdan de la Amalia Cobo, una artista de teatro? Una que era muy bonita, pero muy loca. Se enamoró de él. Zapateaba un charleston. Él estaba siempre sentado en primera fila. Vaya fulano, ¿quién lo hubiera creído? Es un hombre, un ser humano como todos, ¿no? Y ahora tienes que ir y matarlo. Miren el romántico que nos tiene desvelado. ¿Revisaron las armas? ¿Llevan todo? Sí, como si fuéramos de pini. Por lo menos que nos falten los cuchillos. No hablen así. Es un hombre valiente, salido del camino, pero valiente. A mí qué me importa, yo no lo eché en mi ruta, ¿no? Quizás esté más cerca de la santidad que nosotros. Debe desvelarse por las noches pensando. Hasta escribe versos. ¿Quieres convencerme que es un gran señor? ¿Lo eres tú? Al vecino.
5.000 nacionales arrojó el beneficio organizado por los clubes bonaerenses para acudir en ayuda del popular Bernabé Ferreira, famoso astro de fútbol, hoy en la miseria. Jefes y detectives de la séptima subcomisaría judicial, en cumplimiento a una orden del juzgado de Rancagua para detener al tristemente célebre salteador y bandolero Eloy, han salido en dirección al fundo Lo Arcaya, ubicado en las cercanías de Puente Alto, lugar donde se rumorea habría sido visto el forajido. Estos malditos no se irán, Eloy. Vinieron a buscarte y estarán esperando el día para matarte cómodamente. Son bonitas las balas, Eloy. Bonitas y fieles. Como hojas. Se llenan de hojas, Eloy. ¿Quién es? ¿De qué murió? Si es un delincuente no me interesa, porque ya no me puede pagar para sacarlo inocente. Yo sé hablar e inventar. La ley es mi terreno. Murió de enfermedad, aunque parezca mentira. La suerte de este cabrón. Nadie le disparó que yo sepa. Por lo menos yo no he sido. Si lo asesinaron, puede interesarme. Primero, si tiene familia. Segundo, si la familia tiene plata. En este mundo, un hombre sin dinero no es un hombre. Yo sé apretar y estrujar. Él ya no puede hablar ni defenderse, ni meterle miedo a los ricos. Lo conoció. Dicen que era malo y bueno como el naipe. Dicen que era bueno y era malo. Dicen que era hombre de no dejarse humillar y que cargaba con las maldades que otros cometían. Que otros cometieron. ¿Qué importa ya? A mí me salió bueno. Mentira, mentira. Esas son historias, cuentos, leyendas. Yo le puedo decir lo desalmado que fue ese infeliz. Yo fui su compañero y fui su amigo. Y yo siempre traté de evitar que llegara a ser lo que fue. Pero él se hundía cada vez más y más en el crimen, en la sangre. Con ciudadanos, como representante de los más genuinos sentimientos del alma popular, traigo mi voz de regocijo y esperanza ante los restos de este miserable que durante tantos años llevo el terror y el luto a los hogares bien constituidos. Me haré un deber de presentar un proyecto de ley que prohíba para siempre a los salteadores y bandidos a fin de que nuestro pueblo recupere la tranquilidad de que fue violentamente despojado. ¡Bravo! ¡Bravo! Pobre hijo, ahora escupen sobre tu sangre, pero no te olvidaremos. El pueblo tiene la memoria larga.
Mi cabo, solo le herí la mano. A nadie mata una mano herida. Usted comprende, mi cabo, ¿eh? Solo le golpeé la mano y hasta me herí el hombro con el mismo golpe. Para acompañarlo. ¿Qué habrá sido de usted, mi cabo? Me andará buscando para cobrarse la mano. Debí matarlo cuando comprendí que quería hacerle daño al Toño. ¡Se te ve cansado! ¡Ni te lo digas! He trabajado duro. Se ve que a ti te gusta. Además, esto es tuyo. Así es, Manuel. ¿Por qué me cambias el nombre? Porque es el tuyo, pues. Deja que las mujeres te lo ablanden y te lo chiquen. Ha tenido amor ya. ¿Y tú? La Margarita andaba llorando ayer por la tarde. Le habrán dolido las muelas, pues. ¿Las muelas? ¿Venderías la tierra para casarte con la Margarita? La tierra es linda y no la vendo, Manuel. ¿Y te piensas quedar de campesino? La amas más que a las mujeres. ¿Y a ti te gustan más ellas? Tengo que cuidar a mi madre. Tú lo sabes. ¿Por qué? ¿Qué tiene ella? Es joven aún. Eso tiene, Eloy. Es joven y somos pobres. Suave tu madre, Manuel. Me gusta. Les gusta a todos. Cuando se acercan a ella me pongo furioso. Todo se arreglará, Manuel. No seas trágico. ¿Regarás esta noche? Podrías hacerlo tú solo. Como quieras. Si te cansas y quieres irte, corta el agua, Manuel. Le diré a mi madre que me tienes contratado. Díselo. A lo mejor ella quiere quedarse sola. ¿No crees? Si se vuelve a casar, no hagas el trágico. Cuando te canses, véndeme la tierra, Eloy. No la vendo. No la venderé, Manuel. Siempre me hallarás en medio del campo. Déjala que se case. Parece joven y bonita, hombre. ¡Eloy! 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 ¡Manolo! ¡Por Dios! ¿Qué pasó? ¡Eloy! ¡Mamá! Eres tan cruel, como dicen. ¿Por qué ese afán de derramar tanta sangre?
es moral. Es criminal. Y tú no lo sabes. La violencia es mi única forma de esperanza. Es mi respuesta a la violencia de los poderosos. La moral, ah. La moral. Mientras haya hombres como tú, como yo. Y hombres que no sean como tú ni como yo. Y viven sufriendo. Y se quedan tranquilos con su pobreza. El mundo será lo que es. Y nada cambiará. Seguirá siendo injusto y cruel. Hablas extraño, Eloy. ¿Qué esperanza? ¿Qué justicia te llevó a ser lo que eres? Simple bandido, asesino, ladrón. ¿Qué puedes saber tú de la desesperación, de la miseria que un hombre puede llevar encima? ¿Ah? Yo no escogí este destino, ¿eh? Si por mí fuera, seguiría clavando suela y rompiendo la tierra. Y no a la gente. Un niño murió en mi brazo. Y era como un hijo para mí. Muy bonito tu cuento, Eloy. Lástima que no pueda llorar por ti. Dios, que tienen balas ellos. Tierra, Eloy se vino a quedar como haciéndole cariño a la greda elemental que él conocía profundo de siglos de galopar, que él conocía profundo de siglos de galopar. ¿Quién será más asesino? Eso vengo a preguntar. El mundo que lo acorrala o el que debe gatillar. ¿Quién será más asesino? Eso vengo a preguntar. El mundo que lo acorrala o el que debe gatillar. Negro nocturno, la neblina compañera, 80 balas de plata, una mirada morena,
teniendo a Dios por compañía, y el diablo le entra en carrera. Teniendo a Dios por compañía, y el diablo le entra en carrera. Laray, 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 laray. El hoy le grita a la noche, revólver, puñal y manta, elige cualquier camino,